Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini lethot pa nelitum video akimi semar bo. Lasi pini a video kesemar ke labang ke lapu henlo jo, nelitum Umrangso pali dun pu jo. Umrangso. Lasi non la jirpo atum ta jo, chesik chedang bomlo jo. Atum ta chesik tanglo jo. Complete lo, non bang ke anke anpare ako non jirpo inut aphan bang kanghon nang dolang. Dak non atum bang dak non chethik bomlo, ketanglo. Ta jo. Sa-o pada GoPro aphan keselamji la system mo khai jo. Kebonai ponji aphan lo. Moto vlogging ma. Moto vlogging aphan lo. Thekthedetlo, siksak chelo jo. Lata pini si bonai cheng lang pot jo. Non si koson son di logai ning. Anta non si jo lang bom bom. Bonai pon bomlo jo. Camera mokhan ta sob ready lo jo. Sob tangat-et lo. Pura latest lo, tanglap lo. Labang ke la jirpo lo jo Thong. Teron Thong. Sangho. Teron. Abante Teron. Laso channel nangklang boli de, non subscribe lata pini pen, lata YouTube channel akimi khulipo. Lasi a video bang nanglang un bom moi kadokave tame. Langme begi. Interesting. Interesting lo pini nelitum ekdom non pen kebarji. Dak Umrangso an palepo. Lasi nanglitum ke support ke kenangsot lo. Ansose neliphan support lo puten ta ansose si video akimi nanglitum aphan nangvanpi bompo. Lasi ansose support non, neli videos tame nang share pinon. Lapen che-share che-share tha. Jo non la walkie talkie ta charge laplap lo jo. Lahai ta cheponpo. Athe dak ke network avedet tahai mati lasi. Ako lapen bike pen dambom bang ke. Lahai do nangji. Lasi lahai ta ke cheponlo jo. Ready laplo jo. Helmet, kadokave, bag, sag. Kadokave. Jo. Jo. Bike hai ta ready laplap lo jo. Kadokave tame jo, nanglang un bom jo. Pura bag hai ta fit laplap lo. Bonai laplap lo. Labang pu la nejirpo lata YouTube channel do, H Kathar pu labang a YouTube channel lo. Lasi nanglitum ta la along ta humri dam iknon, theklongpo. Alangli video tame kebonai tang dovik lo si humri dam iknon. Theklongpo. Ke labang netum bang lo jo. Tanglap lo lata. Bag hai ta sob bilap lo jo. Anpare kedam anchot lo. Jirpo inut aphansi kanghon chotlo alam bang ke. Jirpo inut nanglelo pute barlo. Alam ta chesik chedang lok lang ta ho, tangte chet lang ta ho. Si alang chet ketanglo ta alang ta nangbarpo ta ho. Phone call lo. Si kedam abang ke nelitum bangpho bak dokok tahai. Bangpho bak. Anke bike bang ke tinta lo. Keponji ke. Dok bang ke double double lo. Inut bang ke single tahai bo, single. Jo. Tanglap lo jo. Lasi komatli nanglitum support ke kenangsot lo. Neli ako video ladak a video tame neli Umrangso non la kedam apot an tame nanglitum aphan nangpaklang pon bompo. De guys. Hormu lahai ke ekdom ready lo jo. Arlo ke ekdom peri lahai lo chepon. Ingsamduk mate ladak ke. Lasi peri anta chepon lap lo. Labang ke lang pen lo hot case lo labang ke. Si lang su ke dorkar mati kangsam thu bang ke. Lasi lo. Lasi keponlo labang ke. Thot kebarpo pulo jo, nangle lap lo jo, lata nangle lo jirpo bang ta jo. Udah ready lo, ready lo. Jo. Tangte a video bang nanglang un bom komatli de, lasi nanglitum ke share bang kenangsot lo, lasi nang subscribe lo, kadokave nang subscribe un de lang tong de. Non kebarpo pulo jo. Chetong laplap lo jo. Chetong laplap lo. Dak ko bar nang bonte. Jangthu iklet lo hala jirpo bang. La 220 bike bang jangthu iklet. Nangdoi nangdoi. Gari do yo. Size yo. Puthot nelitum Umrangso kelepo yo. Tovar beng sang lo yo. Tovar beng sang lo yo. Kelepo. Lake Karbi Anglong along photographer abang lo yo. Jackson Bey. Mokak Studio lo lake yo. Kekan lok lo yo. Aning je parong lo. Kelepo apot. Dak kali chot ta kalilang ako. Netum penap adap prang ako. Tawang right ta do. Stand ajoine lo, stand la dar plak po yo stand. Stand dar dar ni. Hala longle long pini pinak polo. Nangli chirlo ma? Ke kalo yo, Umrangso nangli chir ma ta ning karong lo yo ke. Finally non nangli chirlo yo, netum Umrangso. Non man ke Umrangso abojar lo sulang, non la Gold Fib kali phan ke non alam sing hong chedang la lip pon ta. Kelelo. Asap o avelo, non la bojar pen non asap avelo kedam nang. Umrangso bojar ke, tho la Gold Field ke, non la Umrangso bojar dolo yo. Lahenlo jo, abojar abang chibonsai delo bon jo. Netum ke abang derpik lo mati lasi asap o derchet lo jo. Ke chibonsai delo jo, jirpo atum lahai ke yo. Nangli laplap lo. Ha? Nalo non ke? Non itum dak Umrangso nanglelo, non itum mane light kechopon yon si mathalo lake yo. Pada abang Dimasa Kitchen. Non an choponpo pi lo jo. Alam abang ke hadak ke an chodamdelo pi lo. Non dak an chopon. An kechoji aphan ke penap aphrang sako abang thulipo. Nongve abang ke daksi chokangpinpo. Yo. An chokang na. An bang ingchir ingchir lo ko. An chir lo ma, oi, Jackson. An chir pikan lo ko. Kalang ma. Lahai pile nang chir hore ke. Kaprek long lake. Lake. Ne, ne, nang udah. Aku tunggu dah. Kal, bon di tadi, bon di tadi, bon di tadi. Bon di tadi. Puthot netum an chobom lo yo. Pu mehai ta an chobom lo yo. Ok chor tha mehai. Chor po an chir lo an chir lo. Oh, oh. Finally, Umrangso nangle chilo yo. Yo, tent sen so bonai lap lo yo. Non si nangle la, tent sen ta yo. Pu ekta, pu ekta lo yo. Bonai lap lo. Yo. Adim ke lahenlo yo. Ha, hadak ke program adim lo yo. Program lo dak ke, program suli bom lo. Mate ne bang non si nangle lang apot. Kali dun unji ne yo. Oh, lahenlo. Non lun lun bom lo. Kelak lo. Non si nangle lang amat. Oh, nangle dun derpik lo. Kevang der upo lo he, alam abang ke yo. Oh. Adim langmepik yo, mali. Oh, light te light, light te light, light te light lo yo. Wah. Mari jawa. Oh. Singer atum non nun kelok lo yo. Bollywood singer atum. Ne abang ke, dak abang ke apor chipi-o lo, netum abang ke tabang ke tame alam ta do. Lasi meyang ta prang po pelo, non nangkele ta yo apor do-ik lo apot, 11:30 lo dak nangkele. Lasi meyang po pelo, meyang et pen dak anke elomso pen adap juipo. Anpar ke penap adap netum tabang tame alam ta do, penap adap lasi tabang rai ta do. Lasi dak si kepale dei masi tu kebor-ilo. Lasi dak abang ke apor chipidun-o lo. Dak Umrangso abang ke muthe elomso dak nangjuidun. Lasi pini a-video abang lapu-an si kangton-iklo, dak Umrangso abang ke. Lasi penap le chetong thunang nelitum kadokave penap tabang kebarji alam ta do. Lasi un-an bor-i ponpo tabang paleji aphan, lasi nanglitum arnam hirjume nanghang pidunnon kepaleji aphan. Lasi nanglitum aphan si ning nangchethelo, nanglitum arnam hirjume nanghang pipo pusi. Lasi pini a-video abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kesangpo pulo, athe apor alam ta dokok apot, neli ta kesangpo pulo yo. Athe neli penap kebar ning ta dokok apot, heloving lang apot, lasi kadokave tame nanglitum ke-support ke kenangsot lo, lasi dome thakme kadokave tame, lasi bye, mo next tabang kedam a-video si nanglitum aphan nangpaklang pon thu-ikpo dei, lasi kadokave tame un-an share non laso video ta, next video le chetong thunang dei, kadokave tame neli subscriber do-an tame, bye.